Thuetz, un village enchâssé au cœur des montagnes ardéchoises, est entouré de paysages façonnés par les forces primordiales de la nature. Les orgues basaltiques, nés de coulées de lave millénaires, forment des murs noirs et dentelés qui dominent la rivière Ardèche. Ce lieu, sauvage et chargé de mystères, semblait habité par une puissance ancienne et indomptable. Les habitants, répandus sur eux-mêmes, séduisaient prisonniers de cette rivière capricieuse dont les flots tumultueux les coupèrent du reste du monde. Le projet d'un pont naquit de leur désespoir, mais malgré leurs efforts, chaque tentative échouait. Les pierres s'écroulaient, emportées par des crues imprévisibles, et les nuits des ouvriers étaient hantées par des bruits inquiétants qui semblaient ne venir du cœur des eaux. Alors qu'ils perdaient espoir, une ombre apparaissait dans la brume. Un homme, ou plutôt une silhouette étrange, d'une élégance inquiétante, se dessina au milieu des villageois. Vêtu d'un manteau noir, il avait une allure surnaturelle. Ses yeux, d'un rouge ardent, semblaient traverser les âmes de ceux qui osaient croiser son regard. Son sourire était aussi fascinant que glaçant. D'une voix grave, douce mais terriblement assurée, il s'adresse à la foule. « Je peux ériger le pont que vous désirez tant, une arche si parfaite qu'elle défiera les siècles. Mais en échange, je demande l'âme de celui qui osera le traverser le premier. » Personne n'osa contestataire. Le charisme sombre de cet inconnu semblait subjuguer les volontés. Alors, dans un silence lourd, le marché fut conclu. La nuit qui suivit fut marquée par des phénomènes étranges. Des éclairs silencieux illuminaient la vallée sans qu'aucun orage ne gronde. Les plus courageux, cachés derrière des rochers, observaient des scènes à la lisière du réel. Des pierres qui lévitaient, des flammes qui jaillissaient du sol et des ombres dansantes, comme si des créatures invisibles obéissaient à un maître invisible. À l'aube, le pont était là, parfait dans son élégance. Les habitants furent émerveillés, mais la silhouette noire les attendit déjà, debout sur l'arche, immobile et triomphante. Ses yeux étincelaient d'une malice contenue. « Vous avez votre pont. Maintenant, respectez votre part du marché. » La peur se mêlait à l'admiration. Aucun homme ne voulait sacrifier son âme. C'est alors qu'un vieillard, connu pour sa sagesse et son esprit affûté, propose une ruse. Les villageois capturèrent un chat noir, un animal mystérieux, que les légendes associaient déjà à la sorcellerie et aux esprits. Ce chat, élégant et impassible, semblait être un allié naturel dans cette confrontation. Déposé au début du pont, l'animal s'étira paresseusement avant d'avancer, comme s'il n'avait guéri de l'atmosphère lourde et inquiétante. Il traverse les pierres avec une légèreté presque irréelle, ses pas résonnant doucement dans l'air. Quand il atteint l'autre rive, il se retourne et fixe l'homme en noir de ses yeux félins avant de pousser un miaulement moqueur. Le sourire du diable disparut, remplacé par une expression de rage pure. Il comprit qu'il avait été dupé. Son cri résonna dans toute la vallée, un hurlement si puissant que les eaux de l'Ardèche semblèrent bouillonner. « Misérables humains, vous m'avez trompé !» Dans un accès de fureur, il bondit du pont et plongea dans la rivière. Mais avant de disparaître, il lance une malédiction. « Que ceux qui traversent ce pont y laissent leurs rêves et leurs espoirs, que vos pas vous mènent au doute et à la perdition. » Une trace sombre, profonde et inquiétante reste dans le lit de la rivière, une marque que le temps et les flots ne purent s'effacer. Certains disent que cette tache est l'empreinte de sa colère, un portail vers les ténèbres, ou peut-être un rappel de ce pacte brisé. Depuis lors, des récits hantent le village. On parle d'ombres qui rôdent sur le pont, de voyageurs qui perdent leur chemin après l'avoir traversé, et d'amoureux qui se disputent, sans raison, au milieu de l'arche. Par les nuits de pleine lune, on entend parfois un miaulement lointain, comme si le chat noir veillait toujours sur sa victoire contre les forces des ténèbres.